Hnoi yie mbuo daaih gaeqv mbiec. Naaiv feix ninh nyorng jienv gu'nyuoz lorz mbiec naaiv. Mangc gaax duqv nyei fai. Wuov, da'norm daaih. You got a big one. Ga'naaiv hlo ga'naaiv. Yie mbuo mv deix mv oix hnyouv mv bieqc. Where? Haaix? Where? Oh, norm hlo naaiv. Jimika nyei ga'naaiv mbiec naaiv duqv da'auv aqv. Yie mbuo mv gaeqv jiex mbiec mv baac lorqc, da'dangh mv haih gaeqv. Feix hlo naaiv. Pretty big. Hlo nyei. Uv, norm yaac hlo nyei naaiv. Mangc gaax. Meih ndaix naaiv, meih bieqc huaav mangc gaax maaih nyei fai. Mangc daaih ndaix naaiv gaeqv duqv camv nyei oc. Mangc gaax, mangc gaax ninh mbuoqc. Haiz mangc gaax meih mbuoqc. Haiz, uv, hlo nyei oc. Mangc gaax naaiv Jimika nyei mbiec. Mv haiz hlo ndaauv hnangv. Uv, mangc gaax haaix diuh hlo guaav behind meih wuov. Right behind you. Maaih diuh hlo hlang guaav mangc jienv huaav wuov. Buatc yaac. I think guaaic dueiv lunx nyei hnangv. Yep. Uv, ninh feix mingh lorz duqv deix daaih. Se yie mbuo gaeqv duqv deix daaih lorqc, mv ziangx ziux huaav lutv maaih nyei daaih ziux bun mbuo mangc. Oh my goodness, mangc gaax nor hlo gau zungv mv buatc naaiv. Ga'naaiv. Gaax norm hlo gau. Yep, yep. My goodness, gengh hlo sutv aqv. Gaax. Meih mv baac gaeqv duqv hlo nyei oc. Half a yellow. Yeah. Here. Nyei dorc, nyei dorc gaeqv mbiec. Ni, ni. Ui, ui, ni. Ui, ui, hlo daaih. Ken daaih deix maaih norm naaiv. Yiem huaav wuov yie mv baac mv oix bieqc lorqc naaiv. Yiem huaav wuov daaih maaih norm. Meih gaav mingh gaeqv maiv nyei. Meih daaih yiem jienv gu'nyuoz nyei. Oh my God, gaeqv dorngc nyei norm nauv. Naaiv, mv deix bun meih nanv jienv. Oh my goodness. Then you go, yie mv caux meih bieqc. Deix maaih norm. See? Gaeqv mbiec. Wuov huaav maaih ziex norm nyei, naaiv deix zuqc buatc maaih norm, mv baac auv mv dongz. Naaiv. Ok, mangc gaax wuov jiex maaih i ziex norm. Naaiv deix maaih norm faix nyei. Naaiv deix maaih norm. Mv maaz mv baac lorqc. Ziangh ndaangc yie mbuo gaeqv duqv deix yaac mv jangx ziux oc. Dauh miuc huaav lutv, miuc huaav lutv mangc gaax. Ui. Nqox deix maaih norm naaiv. Singx deix maaih norm. Ndie lomc naaiv gorngv gengh lorz naaiv buatc nyei. Ui. Ouch. Deix maaih norm ndau. Ok, gaeqv duqv ndongc naaiv. Daaih mingh huaav lutv mangc gaax huaav deix. Gaeqv duqv yietc mbuoqc nor naaiv. Ndau deix naaiv feix nyei. Okay, thank you for watching. Bye. Jangx gaeqv la'bieiv taux mv deix dorngx buatc maaih da'gaam dueiv nzueic nyei naaiv. Guaix jienv ndau mietv aax. Mangc deix daaih naaiv eix aamx fangx wuov. Right here, go back again, naaiv deix lunx nyei niaa. It smells like it, huh? Yeah, it smells like rosemary. Yeah. I think these are rosemary. Exactly. Gaeqv mbiaeic nzuonx daaih, mbiaeic loh.